1200 na mga residente kan 7 barangay sa Banwanin, Magaraw, Camarines Sur ang apektado kan DPWH Road Widening Project. Mga kwalipikadong residente para sa kompensasyon, 4 sana basado sa assessment kan nasambitan ng ahensya. Uyan report ni Chris Novelo. Pirang porsyon na kan tinampo sa Banwanin, Magaraw, Camarines Sur ang pigpo na ng idril para sa mangyayaring road widening project kan DPWH na kung saan apektado kaini ang 241 residente sa 7 barangay sa lugar. Saro sa mga apektado kan mangyayaring road widening si Ronald na namumundo nin huli sa iyang mga naipundar na harani sa tinampo, urog na ang saing sadit na negosyo kun kaya nagdala ining may makukuha sindang kompensasyon hali sa DPWH. Nanginginayang syempre pinagalan man po bagay. Si Catherine Man kan Barangay San Isidro kan kaparehong Banwaan, ininutan ng markahan ang porsyon kan Sedang Harong, natatamaan kan road widening. Alagad na siya nagdalaom na may mariresibing kompensasyon hali sa ahensya. Kami magiginibo kaya, daw aday may tanggapon. Iyo, tsaka para sa Gabos Manggaro para mas mapagayon ang satuyang satuyang tinampo. Nagpaapod naman nin pagtiripon ang barangay para sa mga apektadong residente. Accepted ninda na kumbaga mayo sa indang maisumiter, kaya iyon na lang niyang naging paagi ang sabi kang DPWH kung anong maitatabang ninda o garantiya, maitatabang itataon ninda sa sakong constituentes. Basado sa DPWH 3rd District Engineering Office, taon pang 2021, naghahagad na sila ng lot documents sa 241 identifikadong apektado kan road widening para sa maninigong assessment kung inikwalipikado para sa kompensasyon na itatao ka na hensya alagad. Out of doon po sa mga nagsabit ng documents, ang na-determine lang po namin na pwedeng mabayaran is only 4 residents po. Kasi ang babayaran lang po namin is yung mga ma-encroach namin na properties. Sa ibong kaini, bukas pa man girare ang ahensya para sa mga masumiter ng dokumentos na apektado kan road widening sa Banwaan. Kaiban si Carlo Abunita, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.